Salom ras mejuah-juah man banta kerina, kekelengen ni Tuhan, i ja pe kita ringan. Seh ka kita i bas kesempaten enda guna sermon khotbah Minggu tanggal 21 Juni 2026. Sope denga kita ngaloken Kata Dibata, mari sipindo gegeh man Tuhan, ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man baNdu Tuhan, keleng ateNdu si nemani ras ngarak-ngarak kegeluhen kami seh pe i bas kesempaten enda. Tuhan, kentisik nuate kami ngaloken KataNdu i bas kami sermon guna khotbah Minggu tanggal 21 Juni 2026. Pengarapen kami, Tuhan si masu-masu, Tuhan si ngajari, bereken pedahNdu, bereken KataNdu man kami kerina. Bujur Tuhan, i bas Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhan, si jadi invokasio i bas minggu enda, minggu peteluken kenca Trinitas ntah pe minggu pendahin, minggu etika kerja, Johanes 5 ayat 17, tapi nina Jesus man kalak Jahudi e, "BapangKu erdahin kap lalap, e maka Aku pe erdahin." Ogen, Kuan-kuanen 6 ayat 6 seh 11, khotbah tersurat i bas 1 Tesalonika 4 ayat 11 seh 12, kuogeken man banta kerina. 1 Tesalonika 4 ayat 11 seh 12, kegeluhen si ngena ate Dibata. Usahakanlah nggeluh alu tenang. Ola campuri perkara kalak si deban, janah erdahinlah guna keperlunndu bagi si enggo ikataken kami nai man bandu. Alu bage, mehamat me man bandu kalak si la tek man Jesus Kristus, janah la kam perlu ernalem man kalak si deban kerna keperlunndu. Terjeng jenda. Tema e mekapken erdahin guna keperlun nggeluh. Cuba lebe siukuri, si apai nge siakap si payo i bas kalimat enda. Manusia makan untuk bekerja atau manusia bekerja untuk makan? Adi secara sepintas kita rukur, megati kal manusia menganggap erdahin e guna man. Erdahin e guna mbuat nakan pangan. Erdahin e muat keperlun nggeluh saja. Adina sigar-gari rikutken kai sura-sura Dibata, maka situhuna manusia erdahin labo sekedar muat keperlun kegeluhen, tapi manusia e perlu man guna erdahin. Sebab erdahin e mekapken identitasta. Erdahin e mekapken pedah Dibata si berekenNa man banta. Bahkan lit kalak ngatakensa, "Engkai maka Adam ras Hawa ndabuh ku bas dosa seh maka latih nari siakap erdahin? Adi la Adam ras Hawa ndabuh ku bas dosa, mungkin saja la perlu kita erdahin sebab manusia nggeluh i bas Taman Eden." Tentu pendapat si bagenda perlu iturihi sebab situhuna pendahin e ibereken Dibata man banta. Bage manusia dung itepa, mis ibereken pendahin guna njagai ras usahai doni enda. Jadi erdahin labo erdandanken manusia ndabuh ku bas dosa, tapi pendahin e mekapken mandat si rehna i bas Tuhan nari, pedah si rehna i bas Tuhan nari man manusia guna njagai ras ngusahai doni bage pe isina. Kekelengen ni Tuhan, adi erlajar kita arah kitab 1 Tesalonika 4 ayat 11 seh 12. Surat enda itulisken Paulus man perpulungen i Tesalonika, sebab i bas perpulungen Tesalonika lit piga-piga biak si perlu je ipekena, erdandanken litna pengajaren sesat. E maka lit piga-piga kalak Kristen si lanai semangat ia erdahin, si lanai mejingkat ia erdahin, sebab pemikirenna Yesus e nandangi reh. Yesus e pasti reh segera, alu bage maka lanai ipakena kesempaten si lit e guna erdahin. Lebih asa si e pe lit ka piga-piga perpulungen e, erdandanken i bas perpulungen e megati berbagi sada ras si debanna. E maka dia menikmati berbagi e seh maka lanai turah semangat guna erdahin. Alu bage maka Paulus mereken pengajaren man perpulungen enda secara khusus i bas ayat i bas pasal 4 ayat 11 seh 12. Si pertama lebe, usahakenlah nggeluh alu tenang, ola campuri perkara kalak si deban. Tep-tep manusia perlu nggeluh alu ketenangen. Sebab adina kita nggeluh alu tenang, mabai bana sekelewetta pe tenang. Megati transfer perasaan. Adi sisenyumi kalak, kalak si deban pe senyum man banta. Tapi adina si jerleng kalak, kalak si deban pe ibendilina kita. E maka adi kita pe nggeluh tenang, sekelewetta pe banci tenang. Adina kita pe la tenang, banci jadi sekelewetta pe menjadi panik. Salah sada ketenangen enda, nina ndai i bas 1 Tesalonika, usahakenlah nggeluh alu tenang, ola campuri perkara kalak si deban. Kalak si erdahin alu tutus, maka banci ia ndalani kegeluhen si tenang. Tapi adina kalak si labo terbuatna keperlun kegeluhenna, tentu la lit ketenangen i bas kegeluhenna. Janah salah sada pe ketenangen e banci jadi adina la kita encampuri perkara kalak si deban. Labo berarti la kita peduli, labo berarti la enda kita erdiate, tapi megati kal arah encampuri perkara kalak si deban, erbahansa e jadi situasi yang tidak baik. Alu bage maka usahakenlah nggeluh. Ertina lit e perjuangen, lit e si harus sidahiken, lit e si harus silakoken, maka tetap nggeluh alu tenang. Si peduaken e mekapken erdahin guna keperlun. Kata enda pe ngingetken man kalak si tek, kegeluhen si ngena ate Dibata e mekapken uga kita ndahiken pendahin muat keperlunta, lit sikap mandiri. Ya, la bergantung, la ngarapken perkuah ate kalak si deban selama masih ada kesempatan, gegeh ras waktu man banta. La memanfaatken kekelengen, tapi justru kalak si erdahin guna keperlunna, la hanya ia tidak menjadi beban, tapi ia pe banci mpenahangi baban kalak si deban. Jadi sebagai anak-anak Tuhan, sebagai kalak si tek, kita iajuk uga enda erdahin guna keperlun gelah banci e kita mandiri, la bergantung nandangi kalak si deban. Jadi memakaiken kesempatan, la jadi kalak perkisat. Adi invokasio ndai ngatakensa, "Bapangku pe erdahin, e maka aku pe lalap erdahin." Jadi la banci jadi kalak perkisat. E maka ikatakenna, "Alu bage mehamat me man bandu kalak si la tek man Jesus, janah la kam perlu ernalem man kalak si deban kerna keperlunndu." Arah pendahin, arah cara geluhta si mandiri, ertanggung jawab, tutus erdahin dingen bujur, kita banci, ya, arah cara hidupta Dibata e ipermuliaken. Arah kegeluhen kalak si tek si tetap ngusahaken ketenangen, la encampuri kalak si deban, erdahin ia guna muat keperlunna, la menjadi beban, bahkan lit kengasupen nampati kalak si deban, cara geluh si bagenda me maka banci e menjadi kesaksin man kalak si deban. Dibata ipermuliaken arah caranta nggeluh, caranta erdahin. Kekelengen ni Tuhan, arah kitab Kuan-kuanen 6 ayat 6 seh 11, man kalak perkisat isuruh erlajar arah perkis. Uga kin enda perkis? Perkis enda erdahin ngasup ia memimpin dirina, erdahin ia suari ras berngi, la pe lit pemimpinna, la pe lit mandurna. Erdahin ia tupung paksa lego, guna pepulung pangan, tupung paksa perudan. Jadi, lit je prinsip si ersikap nandangi waktu si reh i bas perkis. Lit prinsip menabung guna keperlun si arah si bakal reh, gelah ula kelihen i bas paksa perudan. Alu bage kekelengen ni Tuhan, kalak si perkisat justru isuruh erlajar arah perkis. Padahal kita manusia itepa sue ras rupa ras gambar Dibata. Tapi man kalak si la mejingkat ntah pe kalak si perkisat isuruh erlajar arah perkis. Uga ia mampu erdahin, uga ia mandiri, uga ia la membebani kalak, uga lit i bas ia prinsip menabung, uga i bas ia lit prinsip kerjasama. Alu bage maka enda pe menjadi perenungen man banta, maka seharusnya manusia lebihen lagi asa perkis. Bukan hanya sekedar sama ras perkis, tapi bukankah seharusnya kita lebih lagi asa perkis sebab kita itepa menurut rupa ras gambar Dibata. Arah invokasio si idah, uga Dibata e pe erdahin, bapangku erdahin kap lalap. Enda me persinget Jesus man kalak si mandang ia si mpepalem, ngusahaken erdahin guna kiniulin kalak si penakiten i bas paksa si. Alu bage maka kekelengen ni Tuhan, adi bapanta pe, Tuhan si sembah kita pe erdahin tetap guna kiniulin kegeluhenta manusia, maka la patut kita la erdahin, la patut kita mekisat, la patut kita mejingkat, adi Dibata si sembah kita pe, Dibata si tetap erdahin. Kekelengen ni Tuhan, kata enda ngingetken man banta i bas paksa si genduari enda rikutken minggu enda, minggu pendahin, minggu etika kerja. Maka min sebagai anak-anak Tuhan, sebagai anak-anak Tuhan, bagi persinget Paulus man perpulungen Tesalonika, maka lit sebagai anak-anak Tuhan, kalak si harus tetap siusahaken nggeluh alu teneng. Salah sadana e mekapken erdahin alu tutus, erdahin alu dem kebujuren. E maka la ncampuri perkara kalak si deban. Kalak si tutus atena erdahin, la lit waktuna ncampuri perkara-perkara si la penting. Janah uga kita erdahin, muat keperlun kegeluhen, gelah la kita menjadi beban, tapi banci pe menjadi saluran berkat mpenahangi baban kalak si deban. Bagi perkis si mejingkat erdahin, la lit si memimpinsa, bage min seharusna kita mampu memimpin diri sendiri, mandiri, ngasup erdahin suari ras berngi, memikirken kegeluhen si genduari ras merancang kehidupen si pagin. Kekelengen ni Tuhan, arah minggu pendahin enda, iajuk tetap kita tutus ras bujur erdahin, janah salah sada ukuren pendahin si lakoken kita enda, harus enda maba kiniulin man banta, maba kiniulin man kalak si deban, bage pe maba kiniulin man doni enda. Ula kari pendahin, erdahin memang kita tutus, tapi kai si dahiken kita la maba kemalemen ate, ncedai ukur kalak si deban, ntah pe ncedai doni enda. Jadi, pendahin enda adalah ibadah, arah erdahin kita, ndahiken pendahinta enda pe ibadah, e maka tutus erdahin, bujur i bas pendahin, alu bage terpuji gelar Tuhan arah kegeluhenta. Tuhan si masu-masu katana. Amin. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu Tuhan, katandu si enggo ialoken kami i bas minggu pendahin, minggu etika kerja enda. Ngingetken kami ulihi maka sebagai anak-anak Tuhan, tugas ras tanggung jawab kami e mekapken erdahin guna kiniulin doni enda, kiniulin kegeluhen kami ras sekelewet kami. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, Kam si masu-masu katandu enda seh maka banci inget kami, ipakeken kami, alu bage tutus ate kami i bas erdahin, la kami jadi kalak si perkisat, mampu kami memanajemen diri kami, memimpin diri. Bagi perkis, amin la pe lit pemimpinna, la lit mandurna, tapi ngasup tetap ia erdahin, pepulungna kan tupung perlego, guna pangan tupung paksa perudan. Alu bage Bapa, tentuna sebagai anak-anak Tuhan kami harus lebihen, sebab kami itepa sue ras gambar ras rupa Dibata. Alu bage pendahin e jadi sada wadah ibadah ingan kami mpermuliaken Tuhan, kai pe si dahiken kami e bagi si ngena ate Tuhan, si mabai kiniulin seh maka terpuji termulia gelar Tuhan. Dibata pe tetap erdahin seh bas paksa enda guna kiniulin kegeluhen kami manusia. E maka la patut adina kami la tutus erdahin, la patut adi si dahiken kami e la maba kiniulin man doni enda. Bujur Tuhan, pengasup kami ndalanken makeken kerna katandu. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Bagenda me kekelengen ni Tuhan, sermonta i bas kesempaten enda. Selamat melayani man banta kerina si ertugas i bas minggu enda. Tuhan Yesus memberkati. Bujur.